E wonnerschéine gudden Owend. Den 15 September woar déi grouss Schoulrentrée. MaTV woar op Mamer op de Kinneksbond kucken. Voilà, 15 September, hei kuerz no 8 Auer zu Mamer an dem Kinneksbond. Wéi all Joers ass dat den Dag vun der Schoulrentrée. Mir hunn hei de grousse Privileeg, dass mer souwuel zu Mamer wéi och op der Kap ganz funktionell a modern Schoulgebaier hunn. Dee groussen Investitiounsprogramm vun dem Schäfferot, deen ass domadder ofgeschloss. Dat beinhalt awer och eng Abberzuel vu Leit, fir nëmmen an Zuelen ze soen, 789 Kanner sinn haut op den éischten Dag hei an der Gemeng Mamer an d'Schoul gaangen, dovunner 220 op der Kap. Déi gi betreit vun net manner wéi 92 Leit vun dem Schoulpersonal an da kommen nach eng Kéier ronn 54 Leit derbäi, déi an der Maison Relais schaffen, well ronn 500 Kanner vun deene 789, déi ginn hei reegelméisseg an d'Maison Relais vun der Gemeng Mamer. Muss een awer soen, dass déi Schülerzuel, déi mer hunn, wou ronn 45 Prozent net Lëtzebuerger sinn, dass déi nach vill méi héich wier, wann net eng ronn 120 Kanner, déi bei eis an der Gemeng usässeg wieren, och nach giffen an d'Europaschoul goen, déi dann och bei eis op dem Site vun dem Tossebierg ass. Ech sinn eigentlech Buergermeeschter ganz houfreg, dass dee grousse Programm, dee mer gemaach hunn, dass deen am Interessi vun de Kanner ass, am Interessi vun enger funktioneller Schoul, vun engem gudde Schoulpersonal. Dat mécht, dass den Taux vun deenen, déi bei eis an de Secondaire classique herno kënne goen, vill méi héich ass wéi am Duerchschnëtt vun dem Land an wat och mécht, dass mer ganz vill jonk Famillen hunn, déi mer eng Attraktivitéit hei bei eis an der Gemeng ginn, déi och gäre bei eis kommen. Trotz deenen héijen Immobiliëpräisser loosse sech gären an enger Landgemeng, déi no bei der Stad ass, néier. Ech wënschen op jidde Fall alle Kanner, dem Schoulpersonal a virun allem allen Elteren dat Allerbescht fir d'Zukunft vun hire Kanner an dass se sech bei eis an de Schoulen souwuel hei op der Kap wéi zu Mamer wuelfillen. Alles op de Vëlo, esou heescht et all Joers am Juli. An dann kann een duerch de flotten Mamerdall bis op Miersch mam Vëlo fueren. En Ereegnes fir Grouss a Kleng. An dono gi mir op den Ofschloss vun de Fräizäitnomëtteger am CIPA. De 17 Juli 2016 hate mer déi 21. Editioun vum Alles op de Vëlo zwësche Mamer a Miersch, wéi ëmmer organiséiert vum Mouvement Ecologique an Zesummenaarbecht mat de Gemenge Mamer, Koplescht a Miersch. Wann Dir déi Sendung kuckt, dann ass de Vëlosdag eriwwer. Mir hoffen, et ass alles dann gutt verlaf. D'Streck vu Mamer op Miersch, dat si 15 Kilometer, also d'Leit kënnen am Prinzip 30 Kilometer do fueren. Et ass och ëmmer eng flott Stempelrallye do derbäi, wou d'Leit kënnen e Präis gewanne fir ze motivéieren, dass se och déi ganz Streck fueren. De Moment ass d'Wieder hei ganz gutt. Mir hoffen, dass dat esou bleift a mir wäerten esou och wéi all Joer dann ëm déi 5.000, 6.000 Leit hunn. Erfollegräiche Fräizäitnomëtteger, déi haut hei op en Enn ginn. Während zwou Woche si vill flott Aktivitéite mat de Kanner gemaach ginn. Si waren op Saarbrécken an d'Schwämm, op Lëlz op de Stau, an den Dinosaurierpark, an d'Robbescheier. Jee eng ganz Rei vun Aktivitéiten, déi mat Spill a Spaass gemeeschtert gi sinn. Fir dass dat awer och all Joers nees esou gutt klappt, wëlle mir och e grousse Merci ausschwätzen. E Merci un den Här Buergermeeschter Roth, un d'Schäffen, de Gemengerot, d'ganz Equipe aus dem CIPA, dem Serge Lafontaine, deen eis och dëst Joer nees mat an d'Schwämmen an op de Stau begleet huet, dem Service Technique, deen eis all Joers nees d'Bün an d'Zelter opriichte kënnt, dem Pascal Müller an de Paul Knepper hir Equipe um Kinneksbond, der ganzer Equipe aus de Maison Relaisen, de Monitricen a Moniteuren an ech mengen dee gréisste Merci, dee gëllt natierlech eise Kanner. Ech wëll och elo net ze vill verroden an ze vill hei schwätzen. Ech menge mir man d'Bün gläich fräi fir eis Kanner. Si si schonn ganz wibbeleg an opgereegt fir iech hei weisen ze kënnen, wat si an deene leschten Deeg fir iech astudéiert hunn. Ier ech och elo d'Wuert weiderginn un den Här Buergermeeschter Roth, soe mir am Numm vun der ganzer Maison Relais Mamer an am Numm vun der Maison Relais Capellen e grousse Merci, wënschen iech vill Spaass an e flotten Nomëtten. Merci. Elteren, léif Kanner virun allem a léif Moniteuren. Erlaabt mer just vun der Gemeng, vue que dass d'Wieder elo rëm gutt ass, Iech och alleguerte Merci ze soen, dass d'Eltere vun iwwer 328 Kanner Vertrauen haten, fir hir Kanner während deene 14 Deeg lo an d'Fräizäitnomëtteger vun eiser Gemeng ze ginn. Dat ass ëmmer eng grouss Verantwortung a gleeft mer es, als Buermeeschter an als Schäfferot si mer ëmmer frou, wann et den Ofschloss ass vun de Fräizäitnomëtteger a wéi si elo bestätegt hunn, dass kengem eppes geschitt ass. Dat ass net esou evident, och wa besonnesch vill Transferte sinn, souguer an d'Ausland a Schwämmen oder soss anzwousch. Mee ech mengen, et huet de Kanner gutt gefall. Dir gesitt, dass eis Gemeng sech entwéckelt, dass d'Zuel vun de Kanner, déi an de Fräizäitnomëtteger ageschriwwe sinn, dass déi och permanent an d'Luucht geet. A mir kucken ëmmer nëmme par rapport zu deene Kanner, déi bei eis an der ëffentlecher Schoul vun der Gemeng Mamer ageschriwwe sinn. Mee ech kann Iech soen, dass en zu deenen zousätzlech zu deenen, déi an der ëffentlecher Schoul an der Gemeng Mamer ageschriwwen sinn, et ronn 240 Kanner nach sinn am Précoce an an dem Écoles fondamentales Elter, déi och Alter, déi och nach an d'Europaschoul ginn. Déi musst Der eigentlech theoretesch nach alleguerten derbäizéien. Dir hutt elo 14 Deeg hannert Iech, léif Kanner. Bis de 15 September ass et nach eng gewëssen Zäit. Ech hoffen, dass et Iech gefall huet an de Fräizäitnomëtteger. Ech hoffen och, dass Der déi nächsten 6 Wochen a Rou, och a friddlech mat Äre Famillen zesumme verbréngt, entweder bei eis an der Gemeng, am Land oder doriwwer eraus, an dass mer eis dann alleguerten erëmgesinn bei der Rentrée de 15 September 2016 fir dat nächste Schouljoer. Eis Gemeng huet sech entwéckelt, mir hu flott Infrastrukturen, mee eng Gemeng wier net lieweg, wann net vill Aktivitéiten do wieren um Niveau vun dem sozialen, um Niveau vun dem kulturellen an och um dem sportleche Beräich. A fir dat wat Iech, eis Kanner virun allem betrëfft, ware verantwortlech virun allem d'Leit vun der Maison Relais, déi net nëmmen iwwert d'ganzt Joer eng ganz gutt Rundumbetreiung vun de Kanner maachen, mee virun allem och an de Fräizäitnomëtteger an duerfir allen Verantwortlechem, d'Ekipp vum Alain Thomas, mat hinnen alleguerten, déi fir d'Fräizäitnomëtteger zoustänneg sinn, en häerzlechen an e grousse Merci an ech hoffen, dass och Är Kanner, Dir léif Elteren, an den nächsten Aktivitéiten, déi geplangt sinn am Hierscht, am Fréijoer an doriwwer eraus bis d'nächst Joer an de Summeraktivitéiten erëm kënnen derbäi sinn. Maacht eis Vertrauen, mir hoffen, dass mer d'Gemeng gutt gestalten am Interessi vun allen Awunner an Awunner vun eiser Gemeng, de Lëtzebuerger an den Net-Lëtzebuerger. An duerfir wënschen ech Iech alleguerten eng schéi Vakanz a lo nach e flotten Optrëtt vun de Kanner an herno vun dem stäerkste Lëtzebuerger, dem Georges Christen. Merci. Den Open Air am Brill mécht dann endgülteg e Stréch ënnert d'Summeraktivitéite bei MaTV. Et waren 3 flott an gutt besichten Samsdeger beim Pavillon am Brill. Just been climbing off my tree. I can feel my soul go out. Am I losing touch with ground? What's today gonna bring me to see? Will it be cats crawling on walls or will I be counting cars and floor? Loneliness, catch me one more time, sadness gonna kill me one more time. And you can push me if you want to. And you can stress me totally out too. All I'm gonna do is turn my back to you and be happy in my treehouse. Together is the best way of being free. You could be my loving wife, catching every breath of life. You could be the baron in a tree, looking up to the stars we hold, looking down to this faceless town, wishing that we had wings to fly, wishing we could head for the sky. And you can push me if you want to. And you can stress me totally out too. All I'm gonna do is turn my back to you and be happy in my treehouse. I'm so happy in my treehouse. Ba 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 ba. Well now, fair kid, are you not a wee bit hard on your dad? Talk the way you did. Now just do this. I feel great, like never before, and I'm even up for encores. And now I'm singing emotionally to the heart tones and clapping beats. My worldwide community, 'cause that's the way I wanna be. I'm not too old for growth. I can run and I can roll. I'm not too old to rock and roll. Maybe I rock and then I stroll. I am not no one. Dir hutt et verstanen, dat Lidd geet ëm méi al ginn. An meng Duechter sot mer dat wierklech eng Kéier, wou ech vun der Bühn erofkomm sinn, sou verschweesst wéi haut den Owend, glécklech awer verschweesst an e bësse midd. An se sot zu mär, So Papa, bass du net ze al fir de Schäiss? Mee haut giff et do stoen an et giff just eriwwer weisen. Eieieiei. Mir soen him, mir hätten an engem Park gespillt. Viru lauter jonken, dynamesche Mënschen. An der Bléi vun hirem Alter. Sou wéi mär. Show me your stage dear, lend me your ear, switch on the stars and I'll be playing the guitar. Maybe my hair is starting to get grey and my jumps are not quite as high as they used to be. But I'm not too old to folk and roll. Maybe I rattle. And maybe I rode. I'm not too old for to know. Maybe I read 'em. Majo, mir sinn eigentlech da mat Swing Musik haut op eisem Ofschloss vun eisem Summer in the Brill. Summer in the Brill, dat huet ugefaange mat eisem Public Viewing. Mir haten einfach eng fuerchtbar Chance dëst Joer. Am Kader vun deem neie Pavillon, dee mer opgemaach hunn, hu mer bei all eisen Owenter, ausser haut mat Ofstrécher, bei all eisen Owenter en immens gutt Wieder gehat. Sécherlech erkläert dat och, firwat mer en immense Succès bei eisen Owenter haten. Dat hat ugefaange mat dem Public Viewing, mat der Europameeschterschaft. Dat ass weidergaange mat dem ABBA-Concert, dee wéi déi Joere virdrun, respektiv déi Kéiere virdru wou mer dat gemaach haten, e ganz flotte Succès hat. Et waren 800, 900 Leit hei, déi sech déi Musek do ugelauschtert hunn. ABBA, dat zitt nach ëmmer. Dat ass weidergaange mat dem Dreamcatcher. Virun enger Woch Dreamcatcher, eng Lëtzebuerger Grupp, déi d'Bün richteg ofrockt, de John Rech, deen d'Leit richteg matgezunn huet. An haut, wéi gesot, maache mer eisen Ofschloss mat engem Tribute to Frank Sinatra, mat der Big Band vun der Spuerkeess, mat ganz gudde Solisten. Eng ganz, e ganz flotten Owend eigentlech, e ganz flotten Ofschloss fir eise Summer am Brill. Haut den Owend, wéi gesot, mat e bësselche manner guddem Wieder, duerfir awer mat enger ganz gudder Stëmmung a mat ganz flotter Musek. How glad the many millions of Annabelles and Lillians would be to capture me. But you had such persistence, you wore down my resistance. I fell, and it was swell. I'm your big and brave and handsome Romeo. How I won you, I shall never, never know. It's not that I'm attractive, but oh, my heart grew active when you, Entschuldigung, came into view. I got a crush on you, sweetie pie, all the day and night time. Hear me sigh, I never had the least notion that I could fall with so much emotion. Could you cool? Could you care for a lovely cottage that we would share? The world will pardon my mush, but I have got a crush, my baby, on you. Could you cool? Could you care for a lovely cottage that we would share? The world will pardon my mush, but I have got a crush, my baby, on you. Oh yes. Danke sehr, I got a crush on you. Dat war eis Emissioun fir haut. Alleguerten déi, déi an deenen leschten 8 Joer fir MaTV geschafft hunn, soen elo Äddi, an zwar dem Marie-Claire Jacobs, dat gehollef huet, MaTV opzebauen an z'organiséieren. Mir wënschen hir vill Gléck an hirer Zukunft an hirer Nofolgerin eng glécklech Hand. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an mir gesinn eis de 15 Oktober.